Obo beno obwabo abo bale chituoni ase okonywa divai naende bale abalemu asogo ogochogania amo ebinyugwa byogotindia abambali bakogende pa orete Simanofu orenta imara kama Simba orete Guinness oburukana na Coca-Cola Biblia tengekera kwa burukanirigo ayemiami takorigereria ororo ikire gitabu kia merangani igo ayekana gwetogia lakini goko na gwetogia nditukase erinde ingo kumiore ekiagara nyuma yo gwetogia abantu abo gwetoga libagokumeti naye nkoba kumiore ekero baragotengere nande inyoraiga goko nywa marua abaratake goko ngenta mbotuko abaratake goko esumo lirigwatindire mogoroba ba gento kendi gansi baratake gokorera mbotuko bagokora aya mangana yale 2 Samuel 13 verse 28 abisora mwatebatie abasomba bayanga morigererie ekera munonia nyura atindire motegerera muruwe karonda abatebi nga momuwake sabari yemo omogano yokara ngaki igo konywa ayaganya msa 12 togo chakachikura ande iwa togo siba 25 verse 27 bangero Jeremia bali bago siba Biblia batabonywe bana yabatabonywe nkia yogo sibe 27 elio ngatebigwanga batebya manganaya araya naretira aya naro monene bwe meganda Nyasaye bwa Israeli agoteba arayaya kanywe motinde na moroke mogwense na timoi mokana ende asengenjo yesegi ndareta asegatiya ino igo barimo kunywa raro barimo kunywa wakwagurense kana kwasamero yomoro yani wasio metinga nyomba gwaika ayararo lakini yinyore ngesegi ne konataki mobweka naone rabo montongo tirarenge onyoro gwerere katika bera embura ya turo mogoko ngoruoro goru nora manyengo ya no marebi igo ine segi ko setali segi bano wokonyu chiandae akua kuna vita hande igwa konyalirio kuranyo kwa rumonu dirinya saya ometinga taro chie kya mangana yangu anya kunyaigwa onya gotagete komanyanga nyasango korarega kone nyumo mondo kai gure yogi ayabuno korwa pio pogis alia soko nywe nando nyuma na chiza chiro na bali mo kwenga enga marua ikobera bagambi chibesa tako baganya baje kuoi kobera basikari chibesa erinda marua ya agokonye osuke abana babo baje kuatokia somo sangerekano nga maruma amare koiyeka ngana aragera te tugasoma betenga goetera saba saja bande kunywa marua ya chivamiri chiabo njikora tiki ukibere 15 no abengi bagotuka bona yenga onya marua korusiriare na sago koira pia ngare to kaganga gwaikire ona nginare ngentebe inja kagosoma gaiga kiro monto kwanda igobo koirira gaiga ringane limoneri ekera bari mubagocha gocha Caroline na Steven na Naomi ekera bari mubagocha gocha bari mubare bari bekenyo bako batebinga omanyete gente kenkiarenge mwana ari kwengentera Caroline mto takoraranse ndo chigendo bunekeka ko musubati mto mwana omumuro mwabo ekera bachiete gotuka bachieta masabo bachiete gosengai iga banyorete ngakumbi ga ongeretwe mubairanerie amangana akobwati Isaya naba kukio kana kose Isaya ngani Isaya na isato Mungu 15 vitatu na 19 okay soma wana Mungu 15 na isato nama aina aromara mo koiraneri nama inche amona abana abo monena ngere tuwe amona abana babati garete na gachukuraka nigo tore bimanyererio nemewekano asegati yaba Israeli ebyo bikorwa asomonena bwe meganda oyo menyete asege tunu gya Zion ekero abantu barabatebye
genda muborie abo bakorigia genda oboragori ase ogosemigwa korwa ase emeika y'abantu bakure naende muborie abaragori bono abo bakomonyererana na komumura inwe mubairane riga ine tegweneretie abantu komorigi Nyasaye obo ng'akera abenga muborie emeika y'abakure ase eng'encho y'abantu bare moyo. Bibilia egoteba omonene natinye kera ririga korwa ase amaiso abo amakweri takobo nonya nokweumia monene abasesenie mbuya mono ase ogontegerera. Get the point. Take a step forward.